Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Кокойты Анжела ӕмӕ бакӕсут абон республикӕ ӕрцӕугӕ цаутӕм. Ногазон диссӕгтӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан сыххӕст кодта сывӕллӕтты ногазон бӕллицтӕ. Уыдон фӕзынынц ӕххуысмӕ. Президент Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн раарфӕ кодта сӕ профессионалон боны цытӕн. Ӕрбахӕццӕ кӕны бӕрӕгбон. Ногазон поезд ӕрзилдзӕн Цхинвалыл. Ногазон хӕрзаудӕн акцимӕ Ногазон бӕллиццы фӕлгӕтты абон президент Гаглойты Алан бахъӕлдзӕг кодта сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ. Уыдон Митын Дадайы сӕ фыстӕджыты цы лӕвӕрттӕ ракуырдтой, уыдон райстой паддзахады сӕргълӕууӕгӕй. Коцты Заринӕ радзурдзӕн президент сабиты зӕрдӕ куыд балхӕдта, уый тыххӕй. Президент Гаглойты Алан сӕххӕст кодта сывӕллӕтты ногазон фӕндиӕгтӕ. Хӕрзаудӕн мадзалмӕ ногазон бӕллиццы фӕлгӕтты Гаглойты Алан ногазон лӕвӕрттӕ радта скъола-интернаты сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы сӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны сывӕллӕттӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг зӕрдиагӕй фембӕлд чысыл уазджытыл ӕмӕ сын ракодта ногазон арфӕтӕ. Иууылдӕр уыл хорз нӕ рагоста сӕвӕт, табулӕй хӕзныгдӕр зинаг нӕй, ӕмӕ иууылдӕр уӕхи фӕндиаг уӕд. Сывӕллӕттӕ митингадӕ куырдтой алыгъуызон лӕвӕрттӕ чингуытӕ, смартфонтӕ, бассейн, хъазӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕлдай символикон уыд Табуты Рустамы фырт Дмитрийы фӕндон. Уымӕн йӕ фыд фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ йӕ фыстӕджы бахатыд, цӕмӕй йӕ фыды ӕмхӕстонтӕ Плиты Иссӕйы полк Штурм Осетия-йы батальонӕн арвитой гуманитарон ӕххуыс. Дӕ хузӕн кӕстӕртӕ ке исы, ӕви алкӕмӕн дӕр уымӕ ӕхсызгон? Ды фидар лӕг дӕ, желание дын сыххӕст кодтон. Вопросева чӕуинаг нӕуидӕр уыдыстӕм ӕмӕ ды цыдӕриддӕр базыдтай, уыцы ныхӕстӕ сӕм фӕхӕццӕ кодтам. Гаглойты Алан Табуты Дмитрийӕн радта йӕ фыды майданы тыххӕй бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт, ногазон лӕварӕн та хъазӕн приставкӕ. Ис ирон лӕппу, хъӕбатыр лӕппу, уым Плитӕй Денисӕн у медаль ӕхӕдӕг фӕхӕццӕ кодта, дӕ фыд нӕ нӕ радта. Фӕлӕ дын медаль удостоверение аммахмӕ баззадис. Мадам ӕй мах номӕй фӕхӕццӕ кӕн нӕ гыццыл ӕфсымӕрӕн. Мадам ин нӕмӕнгӕй зӕгъ, йӕ фыд хъайтар кӕй уыди, хорз лӕг кӕй уыдис, мадам йӕ фыды хуызӕн сӕгӕй ирон лӕг росӕг. Видам, Фидауӕг мах дӕр иуылдӕр дӕ фосмӕ стандартты. Дӕхицӕн ницы ныффыстай ӕмӕ дын Джӕбӕхсоны выставка. Дыгъуызты Владислав дӕр абон райста зынаргъ лӕвар. Президент ын раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ йын радта Митын Дадайы лӕвар. Мӕнӕ Хорошо? Спасибо. Меджисохоруджин. Вот так вот. Ты написал письмо Деду Морозу? Дед Мороз ответил, выслал подарок и поручил нам передать вам вот такой подарок. Спасибо. Да, и предупредил, чтобы мы обязательно пожелали всего самого доброго, чтобы в новом году Леша учился хорошо, чтобы дома не баловался, чтобы в следующий Новый год тоже Дед Мороз про тебя вспомнил. Договорились? Молодец. Это тебе. Спасибо. Ленканзун. Ленканзун. Молодец. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма сӕххӕст кодта чысыл Гӕззаты Афинӕйы бӕллиц дӕр. Митын Дадайӕ ракуырдта къаба ӕмӕ рӕсугъд дзабыртӕ. Помоги дӕхӕдӕг. Афина, платье красивое. Да? А, на каблуках представляю, С наступающим тебя Новым годом. Телефон. Мурско дохор кенай. Ама нугас хурз нугастар кучаваюл дар охар мушул. Аз ма див боше дар божурам. Инне нугазы кусундала бат кумазагой хурз нисан дамнис ахор кенай. Ама хажоры нанашты кенай. Хоб? Молодец. Ošu Miško. Mi oferoždži, oferoždži. Кӕронбӕттӕны президент ноджыдӕр раарфӕ кодта алкӕмӕн дӕр ӕрбалӕугӕ ногазы цытӕн ӕмӕ сывӕллӕтты сразӕнгард кодта зӕрдиагӕй ахуыр кӕнынмӕ. Проектмӕ Ногазон бӕллиц кусы цалдӕр азы ӕмӕ цӕуы куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕр кары адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Райсом 29 декабры нысан кӕндзысты ирвӕзынгӕнӕджы бонӕй. Уый цытӕн уагъд ӕрцыд Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты официалон ӕмбырд. Цытджын мадзалы хайад райста республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Цытджын ӕмбырд байгом Уӕлвӕткон уавӕрты министрады куыст ӕмӕ ӕнтыстытыл документалон фильмӕй. Уый фӕстӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ залмӕ бахастой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон тырысатӕ, стӕй та Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хӕстон тырыса. Азӕлыдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гимнтӕ. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта бӕрӕгбоны хайадисджытӕн ӕмӕ банысан кодта се рвылбонон куысты ахсджиагдзинад. Загъта сын ӕнтыстытӕ республикӕйы адӕмӕн лӕггад кӕныны хъуыддаджы. Сегодня, в этот торжественный день, я в первую очередь хотел бы искренне поблагодарить весь личный состав МЧС за самоотверженную, ответственную и по-настоящему героическую службу и поздравить всех с Днем Спасателя. Вы приходили на помощь нашим жителям в самых разных ситуациях. Для наших граждан вы надежда, вера и уверенность в том, что помощь обязательно будет. Спасибо за службу. С праздником, дорогие друзья! Алы кусӕг дӕр ирвӕзынгӕнӕджы ном намысджынӕй кӕй хӕссы, уый фӕрцы ӕмбӕстӕгтӕн кӕдфӕнды дӕр сты ныфс ӕмӕ цыфӕнды уӕззау уавӕрты дӕр ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕндзысты, загъта президент. От имени руководства республики и всех жителей Южной Осетии, которые искренне гордятся вами и вашей работой, выражаю вам глубокую благодарность. 2005 аз Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн уыд фӕстиуӕгджын, сӕйраг фарстытӕй иу уыд кусджыты пенситӕ сифтонг кӕнын. Ӕмӕ президент Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы проблемӕ ныр ӕнтыстджынӕй скъуыддзаггонд ӕрцыд. На сегодняшний день десятки пенсионных дел уже направлены в Российскую Федерацию, а многие уже начали получать достойное пенсионное обеспечение. Это справедливое и необходимое решение по отношению к тем, кто многие годы рисковал своей жизнью ради безопасности других. Ахсджиаг уыд уагдоны кусӕн машинӕты парк сног кӕнын дӕр. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕнгом ӕмархайды фӕрцы министрад ӕрӕджы райста ӕнӕмӕнгхъӕуӕг профилон кусӕнгӕрзтӕ. Хочу подчеркнуть, что это лишь первый этап. Уже в следующем году запланирован второй этап обновления и оснащения. Все мы понимаем, от современного оборудования МЧС напрямую зависит скорость реагирования, эффективность работы и в конечном итоге количество спасенных жизней. Паддзахады сӕргълӕууӕг уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн, кӕцытӕ ӕрӕджы архайдтой Дзау ӕмӕ Ленингоры районты ӕрдзон зынгсивӕрзтытӕ ахуыссын кӕныныл. Ӕрмӕст Ошиаскуси сӕмӕт сыхъайтарджинад равдыстат ӕмӕ Салхъӕу бахъахъхъӕдтат зынгсивӕрзтӕй. Фыдбылыз тынг ӕввахс уыдис. Стыр тӕссагдзинад йемӕ хаста, фӕлӕ уӕ хъару, уӕ ныфс, уӕ лӕгдзинад ӕмӕ уадӕймагдзинады фӕрцы нӕ райгуырӕн бӕстӕйы цӕрджытӕ ӕдасдзинады абон дӕр сӕ цард уӕздан ӕмӕ рӕсугъдӕй кӕнынц. Президент ма арфӕйы ныхӕстӕ арвыста Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министр Александр Куренковмӕ ӕмӕ ӕппӕт коллективмӕ министрадыл 35 азы сыххӕсты ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕджы боны цытӕн. Завтра также исполняется 35 лет Министерству по чрезвычайным ситуациям Российской Федерации, нашим друзьям, надежным партнерам и коллегам, которые всегда рядом и всегда готовы прийти на помощь. С этой трибуны хочу поздравить министра МЧС России Александра Вячеславовича Куренкова и весь личный состав МЧС Российской Федерации с этой знаменательной датой. Выражаю вам искреннюю благодарность за поддержку, сотрудничество и братскую помощь, которую вы оказываете Республике Южная Осетия. Мадзалы сӕйраг цау уыд министрады агурӕн-ирвӕзынгӕнӕг хайӕн хӕстон тырыса раттыны церемони. Ацы символ официалон ӕгъдауӕй президент Гаглойты Алан радта дӕлхай командӕгӕнӕг Чехойты Аланмӕ. Вручено боевое знамя как официальный символ, олицетворяющий честь, доблесть, славу и верность долгу личного состава отряда. Служим Республике Южная Осетия. Бӕрӕгбоны фӕлгӕтты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уӕлдай сгуыхт кусджытӕ лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны 35 азы юбилейы цытӕн майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕ. 2005 азы зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сыххӕст кодтой 1015 хӕслӕвӕрды, афтӕ ма цӕрджытимӕ бакодтой уӕрӕх профилактикон куыст. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕргълӕууӕг Гасситы Ибрагим арфӕ ракодта службӕйы ӕппӕт кусджытӕн ӕмӕ ветерантӕн ирвӕзынгӕнӕджы боны цытӕн ӕмӕ сын сӕ куыстыл ӕнувыддзинады тыххӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ. Сердечно поздравляю вас с нашим профессиональным праздником, Днем Спасателя. Этот день – символ высочайшего признания вашего ежедневного подвига, в основе которого лежат беспримерное мужество, безупречное мастерство и особая человечность. Мадзал фӕцис концертӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ экстремалон уавӕрты кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты ххуысмӕ, адӕймаджы фервӕзын кӕнынмӕ, зынгсивӕрзтыты, донивылдтыты, ӕрдзон бӕллӕхты рӕстӕджы. Сӕ куысты бындур у ӕнувыддзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл цӕттӕдзинад. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Мингай цырӕгътӕ сыгъд республикӕйы столицӕйы сӕйраг ногазон наз бӕласыл. Уый цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд. Йӕ алыварс ӕртымбыл сӕдӕгай сывӕллӕттӕ сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ ӕнӕмбӕхсгӕ кафыдысты ӕмӕ зарыдысты наз бӕласы алыварс. Мадзалы уазӕг уыд президент Гаглойты Алан дӕр. Чертхъоты Регина бӕрӕгбонон мадзалӕй. Ӕртӕ, иу, иу! Хорзӕхуӕвӕг уӕд ӕмӕ нӕ Ирыстоны адӕмы дӕр, мӕ хур! Республикӕ Хуссар Ирыстоны столицӕйы цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд сӕйраг ногазон назбӕлас. Республикӕйы ӕппӕт районтӕй бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд бирӕ сывӕллӕттӕ. Мадзал уыд традицион ӕмӕ уарзондӕр иууыл кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн. Ногазон бӕрӕгбонон программӕйы хайад истой Нарты эпосы хъайтартӕ, растдӕр уыдон ӕмбӕлдысты уазджытыл. Алӕмӕттаг уадындзы хицау, кӕцы мын баззадис мӕ фыдӕй, уымӕн кӕй балӕвар кодта сырдты бардуаг Ӕфсати. Мах та стӕм Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг. Ӕхсӕртӕггаты мыггаджы бындурывӕрджытӕ, зындгонд ма стӕм нӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдтӕй. Ӕз та дӕн дӕтты бардуаг Донбеттыры чызг Дзерассӕ. Мӕнӕн ма ис авд ӕфсымӕр ӕмӕ дыууӕ хойы. Мӕнӕй ма фӕдзурынц, хуртӕ мӕ, дам, дзы мӕйтӕ кӕсы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадзалы сӕйраг уазджытӕ систы Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Ногаз нӕм ӕрцыди хъазтӕй мӕ кафтмӕ зард. Хорздзинӕдтӕ ногбон фӕивӕд хорз мӕ цард. Сывӕллӕттӕ йе ныр иумӕ судзӕм бӕласы рухс. Хуссар Ирыстоны ӕрыгон цӕрджытӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан. Ӕвӕццӕгӕн, хъӕлдзӕг сабитӕ куы ртымбыл вӕййынц байдайынц ӕмӕ кӕрӕдзимӕ сӕ мидбылты куы худынц, уымӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ уымӕй хуыздӕр хъуыддагӕн скӕнӕн нӕй. Абон нӕ сывӕллӕттӕ ӕртымбыл сты, цӕмӕй сӕ назбӕлас ссудзой, фӕцин кӕной, Нӕуӕг аз ӕрбалӕумӕ хорз нӕуӕг азыл сӕмбӕлой, ӕмӕ сын чидӕриддӕр ацы хъӕлдзӕгдзинад, ацы рӕсугъддзинад бацӕттӕ кодта, нӕ Митын дада ӕмӕ нӕ Митын чызгӕй райдаугӕ, уыдонӕн иуылдӕр стыр бузныг. Хорз нӕуӕг азтӕ ныл куыд цӕуа, алкӕмӕн дӕр уӕ йӕ абоны бонӕй, йӕ райсомы бон хъӕлдзӕгдӕр хуыздӕр куыд уа, ахӕм арфӕ уӕ уӕд. Сывӕллӕттӕй сӕ фыдтӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы кӕмӕн сты, уыдон сты уӕлдай рӕвдыдцух. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй тагъд сӕ хӕдзӕрттыл сӕмбӕлой, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. Тагъд рӕстӕджы мӕнӕ ацы кӕстӕртӕй, сӕ фыдтӕй хӕсты быдыры чи уыдон куыд рыздӕхой, сӕ бинонтыл куыд сӕмбӕлой, Сӕ бинонтӕ ма сӕ хъӕбулты хъӕлдзӕгӕй куыд риййафой ӕмӕ иумӕ адджын сорт куыд кӕной, Нӕуӕг азы ахӕм арфӕ ракӕнӕд Стыр Хуыцау Ирыстоны адӕмӕн. Хорз нӕуӕг азтыл ӕмбӕлӕм, нӕ низы мын нӕма стут, ӕмӕ иу хатт дӕр ма стыр бузныг, уӕлахиз уӕд Ирыстон! Бӕрӕгбоны сфӕлдыстадон къордтӕм зындгонд ӕххӕстгӕнджытӕ хайад кӕй истой, уый стыр циндзинад хаста сывӕллӕттӕн. Ног азы бӕрӕгбоны сывӕллӕттӕ райстой адджинӕгтӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн, цӕрджытӕн ӕмӕ стъалицӕй уазджытӕн бацӕттӕ кодтой хиирхӕфсӕн программӕ зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ хъӕзтытимӕ. Тынг зӕрдӕмӕ тынг рӕсугъд у. С Новым годом! Алчидӕр амондджын уӕд с Новым годом! Дед Мороз идет на праздник, глаз на шубе маленький. Она несет с тобой подарки для детишек маленьких. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры ӕвзонг артисттӕ. Хайад ма дзы райстой сфӕлдыстадон хореографион къордтӕ ӕмӕ хуссарирыстойнаг эстрадӕйы артисттӕ. Бӕрӕгбонон программӕ бацӕттӕ кодта республикӕйы культурӕйы министрад. Ацы аз мадзал сфӕнд кодтой ирон ӕвзагыл саразын. Уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон рауад уӕлдай цымыдисондӕр ӕмӕ ирддӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ногазон бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ныридӕгӕн дӕр ӕм цӕттӕ кӕнынц сӕхи. Бӕрӕгбонмӕ хуындысты райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕввахс бонты хонӕн гӕххӕттытӕ арвитдзысты ӕппӕт скъолатӕм дӕр. Ӕрбахондзысты йӕм сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты сывӕллӕтты дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан йӕхи цӕттӕ кӕны сӕйраг зымӕгон бӕрӕгбонмӕ. Ног азмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ бӕстыхай йедзаг у рухсӕй, ирд хуызтӕй ӕмӕ ӕцӕг бӕрӕгбонон зӕрдӕйы рӕвугӕй. Галуаны кусджытӕ сӕхи къухӕй аразынц алыхуызон ногазон хъазӕнтӕ. Ам хуыйын дзаумӕттӕ рӕсугъд кӕнынц къӕлидортӕ ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц программӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ баууӕндой ног азы диссагыл. Алцӕмӕ дӕр здӕхт цӕуы стыр хъусдард, уымӕн ӕмӕ ацы бӕрӕгбоны сӕйрагдӕр уазджытӕ уыдзысты сабитӕ. Бӕрӕгбонон мадзал цӕттӕ кӕныны хъуыддаджы хайад исынц галуаны ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ репетици кӕнынц номыртӕ, ахуыр кӕнынц кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ, ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбонон концертмӕ, банысан кодта сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны хъомылады куысты фӕдыл директоры хӕдивӕг Сиукъаты Мальвина. Активно идет работа по подготовке к новогодним представлениям. Мы оформляем дворец, максимально хотим создать новогоднее настроение для наших гостей. Дети, участники новогодних представлений, также активно готовятся к представлениям. Бӕрӕгбонмӕ хуынд райдайӕн кълӕсты ахуырдзаутӕ. Равдыстмӕ хонӕн гӕххӕттытӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты республикӕйы ӕппӕт скъолатӕм дӕр ӕввахс бонты. На наши новогодние представления мы приглашаем детей с 1 по 4 классы СОШ республики. Пригласительные билеты на этой неделе получат все школы республики. Также приглашаются на наши представления все желающие. Ног азы бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн егъау мадзал. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны арӕзт ӕрцӕудзӕн президентон назбӕлас. Ӕрбахонынц йӕм сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты сывӕллӕтты. Президентская елка состоится в этом году 5 января. Она состоится для детей бойцов, погибших на СВО. В этом году мы планируем для детей создать новогоднее настроение, и мы подготовили для них новогоднее шоу, где будут задействованы герои из различных мультфильмов, персонажи из сказок. У нас сеансы на новогодние представления, они будут в 11:00, в 13:00 и в 15:00. Единственная президентская елка, она состоится в 12:00. Организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, бӕрӕгбоны сӕйраг нысан у сывӕллӕттӕм хъусдард ӕмӕ хъармдзинады ӕнкъарӕнтӕ сывзарын кӕнын ӕмӕ сын ӕцӕг рухс ӕмӕ зӕрдылдарӕн ногаз балӕвар кӕнын. Алина Елфимова, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. 29 декабры Цхинвалы уынгтыл ногӕй рацӕудзӕн ногазон поезд. Проект сног кодтой республикӕйы цӕрджыты бирӕнымӕц куырдиӕттӕм гӕсгӕ. Ирд фӕлыст поезд рацӕудзӕн Цхинвалы аст районыл. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕртӕн бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ. Иууыл активондӕр хайадисджытӕ та хайадисджытӕн та адджын лӕвӕрттӕ. Цхинвалы уыдзӕн ногазон бӕрӕгбонон мадзал Ногазы автопоезд, зӕгъгӕ. Ацы бӕрӕгбонон мадзал ауадзыны хъӕппӕрис равдыста Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, хӕрзаудӕн фонд Культурон центр арты директор Тасойты Игорь. Проект уагъд цӕуы ӕртыккӕгӕм хатт. Сног йӕ кодтой республикӕйы цӕрджыты бирӕнымӕц куырдиӕттӕм гӕсгӕ. Ногазы автопоезды хайадисты Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Поезд бацӕудзӕн горӕты аст районмӕ. Мадзал райдайдзӕн сомизӕр, 29 декабры Хурзӕрин микрорайонӕй. Движение поезда начнется 27 декабря ровно с 5 часов вечера. Там будут Дед Мороз со Снегурочкой, там будут детишки. Мы будем ездить по микрорайонам нашего города-героя Цхинвал. За 2 дня мы проедем по восьми микрорайонам. В их числе Солнечный, Северный, Московский, Текстиль, ЦАРС, Фаллаг фарс, детсад кӕми Хаушран, Жилмассив, ну и без Шанхая как. Обязательно Шанхай тоже будет. Ногазы автопоезды график райдайдзӕн изӕры 5 сахатыл Хурзӕрин микрорайонӕй. 6 сахатыл уыдзӕн Цӕгаттаг микрорайоны ӕмӕ 7 сахатыл та Мӕскуыйаг микрорайоны. Уый фӕстӕ 8 сахатыл автопоезд ацӕудзӕн Шанхай микрорайонмӕ. Дыккаг бон, 29 декабры, ногазон автопоезд йӕ фӕндаг райдайдзӕн изӕры 5 сахатыл Тӕнуафӕн микрорайонӕй. Уый фӕстӕ 6 сахатыл бацӕудзӕн Фаллаг фарсмӕ, Царзы микрорайонмӕ та 7 сахатыл ӕмӕ хӕрзаудӕн мадзӕлттӕ фӕуыдзысты Жилмассивы 8 сахатыл. Мы поздравляем всех жителей нашего города и гостей нашей столицы, нашей Родины с наступающим Новым годом, чтобы все то, что было загадано под бой кремлевских курантов, чтобы все исполнилось. В этом году наш новогодний поезд, он получился, скажем так, по инициативе наших жителей, наших детишек, бабушек, дедушек. Конечно же, мы всегда должны идти по тому пути, который добр и приятен нашему народу. Организатортӕ хатынц цӕрджытӕм, цӕмӕй мадзалмӕ афоныл ӕрбацӕуой ӕмӕ бӕрӕгбонон поезд алы районмӕ дӕр бахӕццӕ уа рӕстӕгыл. У меня просьба ко всем бабушкам, дедушкам, к родителям детишек, чтобы вечером сегодня будет опубликован график передвижения нашего поезда, чтобы они к этому времени подходили, чтобы мы не опаздывали к следующему поздравлению в микрорайоне. А так, вроде, с Божьей помощью и Деда Мороза, и Снегурочки, я бы хотел назвать их имена, но они же сказочные, поэтому мы их называть не будем. Детишки, готовьте стихотворение, Дед Мороз обязательно сладкую конфетку вам преподнесет в знак исполнения вашего желания. Ӕвзонг цхинвайлӕгтӕн Ногазы бӕрӕгбон ауадзыны хъӕппӕрисы фарс балӕууыдысты Цхинвалы Уӕрӕсейаг хӕдзар, горӕты администраци, Цхинвалы дзулфыцӕн комбинат ӕмӕ паддзахадон университеты къухдариуӕгад. Тыбылты Эльвира, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныхъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Къуайсайы бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда митхӕццӕ. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 1 градусы уазал, ӕхсӕвы 3, уардзӕн мит. Знауыры районы бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус, рауардзӕн чысыл къӕвда митхӕццӕ. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 2 градусы, ӕхсӕвы 1 градус уазал, ивгӕсӕст, рауардзӕн къӕвда митхӕццӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 1 градусы, ӕхсӕвы 1 градус уазал, рауардзӕн чысыл къӕвда митхӕццӕ. Сымах кастыстут информацион рауагъд Абон, мӕ студийы уыд Кокойты Анжела, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.